le taia wa fua le taia ua maua le maleifuanga le Samoa si o watu no pele i le neia so fo wa tatou maua wa watu ana i atu ava ma atu vasa fita le pongisa sa tatou momoe ma malolo lea wa tatou wala fai mai le lei na saunia e lo tatou atua tatou wheloa i lungo le neia la ata le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs wa alua aso le faitaunga o aso ai o loo tu mau pea le alofo le tatou atua i lo tau soifua ma so mātou wola ma lo a fua ai lau ua maua le aso wa tatou patipatia lo na ngalelei ina waia wha angoto le wa au mala au le wa amanu lea ua tatou ai lea manu ua ulu i le manu ia matalasi o le tatou atua le aso to na i muli o Novema lua se folu ma le ono lua afe lua e o folofa ma fata alofa atua i lau sunga i le whawhiangainga le Maota Samoa Viiga o le atua lau susunga Reverend Esau a sora viena le ana ma le whaletua i a upulasi lau susunga le toia ina tai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi Reverend Sione tau leota Pastor Visita Felava i a mosa ma le whaletua i a vai tamasoali i Pastor Solinga Solofa ma le whaletua i a whaavae sunga le toia ina o le ekalesia la mo sa to i fuata ina Reverend Tele tausanga ma le whaletua i a matau aina pino no tausanga sunga le whawhiangainga i a Reverend Whaumumu Poleka ma le whaletua i a Natia vai o Poleka sunga le toe ina i a Pastor Mataia Mika Mataia ma le whaletua i a Victoria i a manuia fo ile au mawai Samoa nei vai tau lo sunga Pastor Tau Loli ma le whaletua i a Alieta Pastor Ainu Umuri anga avi i ma le whaletua i a Saipeti Pastor Sanga le tuila epa ma le whaletua i a Whai Upu Pastor Faatili Matulinde o Samoa ma le whaletua Pastor ia Feta Sekari ma le whaletua i a Susana Reverend Awatama te whae ono ma le whaletua i a Katenari le kalesea ai Ochi Palangi pa ia a inga matama ma manu le whaafale upolunga le uso ngā pule mtumua i tu au ma la tawa a inga li tai ma le va au fonuti ma se tapua inga se tatou motu ma sa i a sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masare au mua ma le launi unsai lua le afio whaatui to fale ula la au namtasi ma upu ia te ole motsa talofa lava ngā whaaloalo whaafelo ai fo i malifua mai o le au mamalu se tatou malo fionga ia tui ma le ali whano vale toa so alau vile lua ma lau masiofo fionga le taitai sili lau sunga tula epa awe lua fatia lofa na yoti ai ono dokta sa ilele ma lia lenga oi ma le falitua mai so tupu mai e vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa e fionga il profesa Dr. Afualo luanga lau wutsa lele ma le falitua e mai so tupu mai o le atunu lo langolango ina le tau tua Samoa tapua inga matua i lawa ma Maota ma lolo ona sa i so i fua matua o lo fianga i pia ma autou tinga tino i le aso ia vi ia le atua ona o le tulu i pea o le so i fua ia te o tou matua tu le epa fai ai ma le falitua ia maungamu ma tamua whaalia ma le tausi ia sinta ai lini tipa ropeti pia fo i vidia musiliva ma le falitua ia suenga miti Edwards tina matua ia o lele matapula Trish le musu muauru le ota ma le ainga sai pele kome ma le falitua ia anofale telesia sekolatika pe fo isilia la e o kene ma le falitua ia le lovi ia manuia fo nei sapati no fionga ma le falitua ia so vale ma le no foalo sunga ia pali tele moanguti apuna olo tango siliua vasila tama ia vasili i fiti fulisia inu etele ili fa so tau ma le falitua ia matau alofi po le patu ma le falitua ia Vienna falitangoa ai Farani Swan ma le falitua ia Fea Taito pea fo ile tina ia Sofia Muipu manuali ia Sofa tau vau Rivo tama matua ia Pitone good morning Pitone tau vau Ezekia pea fo ia le tausi ia Sita Sione o lo fia ngai pea ma tamama matitua o le lato vaenga ele lato i Lower Hati au Wellington ia malo fo ile tausi matua ile te o tausi Sita
Whapea fo ia asiatanga ia ma le tausi lori ma le ainga pupui fatu e lia tau ili ma le faletua ia Filipina tau sini ma le faletua ia upu ta mamatua ia whaanaea upo le vavau wai ma le faletua ia whaamalu wai. Good morning Maria Akia pea fo i vaito vi Filemoni ma le ainga motu e lia ang whaaloalo whaafelo ai fo ia whatia lofa po vi whatia lofa ma le faletua ia seiuli fale ula whatia lofa fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly fafangu le ala misa ma alosa i fua manuia fafangu pea fo i Paula Peng Solomona pule le alofi ang whaaloalo whaafelo ai fo i le sunga ia Felice Tautolo ma le faletua ma le nofo alo pea fo i le fionga ia Laufili a Rona Whaingafa ma le faletua ma le nofo alo manuia ngaluenga o le neita e ao wha manuia fo i le atua i pisinisi ono manu usini ma le faletua kunimoni pea fo i le fionga ia Lilo fotua manu ma le faletua ia Baby Freton futi Yohane Mikaele pea fo i tina ia Palepa Muripola sioni se loti ese le fionga ia Tupuola talainga ia Papaoli i Paulo Yohane ma tausi ia Kenese Livingstone Awelua Piwiva Rebecca Selave Taituunga ma Maria S le faletua ia Julia Moli. Good morning pea fo i le fionga ia Manu Sina Bert Joseph ma le grupa tama amo RJS talainga ia moe malo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu pea fo i le sunga ia to alima pope ma le fionga ia fai ai noa pope. Good morning Noa heni au tanga vaia tuala Maria Play Clock le tina matua ia Silulu Elia ma lo le soifua manuia Silulu le fitalenga ia ngafo pula sa lua telemos ma le tausi ia Susana tolongata amata fafai Samuelu Avito ma le tausi tama matua ia fai ngafa misikei eneliko ma afuta mai New Sila lau pepa New Peleti sa uila se pulona fai ngafa susunga ia peni ma faletua ia Aneta Motu Nuu. Good morning pea fo i wha maoni a kape ma le faletua ia Whiangai lofi posi a moa pe ilua ma le tausi ia Rosita tina matua ia Pepe si itia Epa. Good morning Pepe pea fo i se uma lo fereti funga ma lo so i fua manuia te o lua tina matua toa niko ma Florina ma lo so i fua manuia te osa wha atonu ni umata pea fo i le uso ia Atalina Patiole Stawa. Good morning ma pea fo i mau salafa ma lo so i fua manuia telesia fui vaa le tama ia toa televiko ma sa uo viko tua au Pepe Josefa Setema ma le faletua ia Koleti sa ngala a pelu se aso ma le faletua ia Celestina afa ma le faletua ia Lau Brown pea fo i maso i misa lo lane ma le faletua ia Faolioli tina ia Tile Samaka. Good morning toa matayo ma loso i fua manuia sa Rice Tower fionga ia to surusuru nga tau mati ma le faletua ia Faumu Elive faaftai fo i le tusi mai pea fo i fionga ia misa la au ma le faletua ia Stuila na nai faumuina le ana tupfia ma le faletua la lei ia Monanu. Good morning sione maunga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang tau finga fui maono ma le faletua ia Taian. Good morning pea fo i taua amituana i fesili lisi amituana i fesili lusi pautalo se walunga ma le faletua ia Maliu mai fa pea fo i tau e tia taafua sua ma le tausi ia Roini. Good morning Roini ia le talainga ia tapua i le fau ma le tausi ia Pepa Loto and Dorothy Johannes Tower tina ia Eseta Tamala ma loso i fua manuia fionga ia Lolo Matauama ma le faletua ia ngafo se fulu pauli Talione Vitali ma le faletua ia Caroline Ross tuile tufunga fionga ia faumuina po wesi tangilima ma le faletua ia Tania tina matua ia Sinau le Vaiana. Good morning pea fo tina ia Uliuli Tavai li faloa afa ma le ainga talenga ia le musu nga unta Brown ma le tausi ia Tina. Good morning le musu ma Tina fo itapua i le vaililingi monanu ma le tausi ia Marina tama ia Malulupe ma le faletua sa ilivao ma le faletua ia Prestene pea fo i fetalenga ia ulungia vailuanga se upule tama matua ia se iuli langolango ma futa mai New Zealand ma lo lava le soifua manuia ia te otou matua mai se la pa anga uma le Maota Samoa Viiga le atua wa le maua tau suafa
ia a o le anganga whaaloalo i fia whaafei loa i a te o tau male malei fua mai nei tai au mātango fie mai se i la tau ia e whai nei le te o ma o la tau fili ia whaamanui atu pēr le atua i a te o tau maua pēr o tau loto mama mai le atua ia ono tau sila sila lea i le atua pe a whai tau te maua le loto mama ma le loto angal le le isi uso a tangata le mātou apia fōlinga whaafitai tele le tusi whaalo ano mai tai fo i whaafeiloa ai mai mtapua ai mai tato pokalame nei arieta sa fiu le mua mai lava whaafitai mo tapua inga Stina Burton ia malo lava le malanga manuia ia lofa tele atu fo i tato pokalame pe ato taliu atu i Christchurch pe fo i Fruen Mal whaafitai tele Kavalo petali lupe whaatalo whaatu lau fionga tole fua whaapea tau sala fionga ia ainu whaafitai tele tapua inga ma blue heart tele langolango ina ai tātou e ta RPP tio sa whaatonu ni umata good morning tia ainu lau fionga tole fua manuia pokalame nei tai au mata ngofie ana blue heart langolango ina ai tātou e ta RPP and my best Josia Leau whaafitai mo tapua inga tai fo i mo whamanuianga. Vinesa Arieta, Venise Arieta ta mapua whaaita tai au manuia maota Viiga le Atua, ana plu hate tele whaaftai. Marie Muavae marosa i fua manuia i wafionga, vi ia le ali i neia sa fau, manuia le alo atu i pokalame i neia sa alofa atu, mai au te aroa nei whaaftai tele lava Marie. Emilia le fionga fo ia tuala Emilia leota au kuso se o alofa ta alofa le maota Viiga ia manuia fo ile aso lo fionga pe fo itole fo Rosa Anna ta levai ta alofa from New Zealand pa tai tele lava Rosa Anna ia manuia fo ilo waso Rosemary ia fa tai mo le blue heart pa tai fo i mo le anga lei ma tapua inga taua fesili ma lo sai fo manuia ma le langi mama ya o le falitua ai nu fa apele fionga ya tole fo sunga ya Mike manuia le pokalame o neia so fa tai taua jo lui tai au manuia ma Samoa Viiga le Atua manuia lava tato pokalame nei tai au fo vi ia le ali nio haleluya amen Lofi tu lona fatalo fatu ai nu fa apele fionga ya tole foa ai mesele fionga al professor Dr. Afualo mesele mamalu al pol kalame atoa fa malole ono sai fa malo atu fo ile fa malo si mai mo le nei fo yaso manuia le aso le manuia le manuia ya alo fatu ia manuia lava al pokalame o nei yaso fa taitele lo fitulona manuia fo ilo waso Felice Yohane so i fua manuia lo fionga ma Samoa i lua fionga ma Samoa Viiga le Atua fa pele insinia le pokalame ia mai ta lofa lava ta ia manuia fa taitele Felice manuia fo ilo waso Lucy Come Otineru morning ma Samoa manuia le pokalame nei ta ia fa tai tupunga Sipiliano ma lord so ifua manuia fa taitele veta arona fa talo fatu God bless mo Samoa Viiga le Atua ta pa fa sina tole fo ma tau sala in insinia ya Michael fa pele fionga al professor ya Dr. Afualo salele wood fa tai tina matua ya se ma lo fereti funga ma lo so ifua manuia te o tina matua tai lewa va ayatu ya te o nei tai au ya vi ia le li Good morning ta alofa ai fatalo fatu swafa manumalo Yesu Keriso neta ya fo mai le Atua ia soifua manuia lau fionga tole fo mai nu fa pe mai ia manuia tele tato pokalame alofa atu ile fionga ya Dr. Afualo God bless alofa tele atu ia onan tapua inga mana blue heart fa tai te otina matua mafuta mau mai Alaska mo ke sita loto Maota ya manuia ila wafionga tole fofa pele tau sala Maota manuia el pokalame God bless ia mana blue heart tele sinewe e pati pui mata good morning Maota Viiga ia morning uso lofa tele atu
JB ia ma ana blue heart e tele whaaftai tele lava. Alex solipo morning ma alo soifua manuia alo whaatu whaaftai. Ta penga tu mama ma alo soifua manuia ma alo wha ma alo si Viiga le Atua ilo o tau soifua la lei ma au lei e anga lelei ma lelei lava le ali ia so uma taimi uma. Keep up the good work. Whaaftai tele lava ta pena. Sao lelei lava. Lelei le atua ia so uma. Farani tufunga ma alole. Tautua ia o lua nei tai au fou. Ma na ia tele po kalame whaaftai. Ia ma le fionga ia tangaloa Vincent ala timu. Ta alofa inu u. Sawa inaya whaapea fo ia tatou po kalame. Ia manuia po kalame. Ia manuia fo nei aso. Lo fionga. Tangaloa. Ia Viiga le Atua whaapea fo i Maria Nico ma ana Blue Heart tele whaaftai tele. Kuresa whale tangaloa ta alofa lava Maota Samoa Viiga le Atua mai sele mamalua Samoa lo whaalongolongo nei pokalame nei tai au fo God bless mai Aotearoa New Zealand. Ia tole fua o le mato au tustusi na wan whai on whaafeilua i mai nei tai au moli ai whaaftai tele mato apia fōringa ona o le whaafeilua i ma rātou whaamanuianga ma tapua inga ai ile anganga whaaloalo tole fua i letu ua ilano le whaatalo whaatu laua fionga le tapa au whaasina fionga le tuia ana ave au malanga ia au le tama whaasausau le tu malo le na tu ina atu ia ia o le tonu mai pea a o le whaululunga o le ainga malosi le ainga sa tunu mafono ia a o le whietalainga fo i le la ulu o le taulau niu le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i ruti io nei a o le autostusi o le puleanga wha katoliko Samoa i Paramata. Ma lo telefo peia o vai akua e wha mai ma. Wa malmano ki are. Da feeling le ia si fatalo fatu la si bobo le tudu. Ma lo soi fu malange mai. Ta mama tina matua o fain fatasi me tato po kalame masani ya stat astona itasi ia Viiga le lo forma le le tu le tato mafuta i numo nu le tu nu o masani lava ia la tele timunga ma wanga le mangalo le sami le lo forma le tu le tato tu e feilo ai po tato tu e fito ai fo male fo le tu neta ya asa nanga nu a finale taia fa per io mo le wa fale sekseki fo ile taiao e matalia fo ia e no ua olo te me e tapina pena e fo i mo awa fo ia tu langa olo te tupu mai ani fo i vinga o me fa pene e te tawana i enio na fa iloilo e whila ia tu langa whina le tatou savalinga fo il tatou pokalami tu langa fa pena ia lo fo ina lava i le aso pasio some fo le tuan marosi ai ai ana te mi whina le e te tāpena pe te mawhawhau se mawhawhau ngā whananganga. O nāna e te mawaila koe ngā mea ai nu. Ia o waru lea soa nafi o te riropo te whamai mai. Ia waru whai ana pō. Ia o whai tāpenanga ni nei tae au mani ni wawe au. Whanong koe kau le seki. Ina o whai a maila lau pe lauwe rea. No whanong aku. Pio koe sau a koa le. Nongo vinga la pio lo sau noanga. Kuro fai kala I ka ngaka mani doi ka ngaka loke mai. Ai whātano whasao mai e lo loa e tamamati nā mātua o ke kau mai mai. O wai kau California kai au vai ngir whawhonga le. E ke sira pio o telefo. Wo mana tua ia lau koko. Le na vini mai ia Samoa I le tae au. Ia lau koko e alaku o vai ia non tama. Allo leo lau koko e fai whanoi o lato whai ngā luenga. Ki kilomelo ni pure me o lau koko le. Me kame ni lo koko. Ia leo lau koko whamai leo kala al pure. What can I do for you, koko? Whai mai ia kala alau koko. Whai oh, my family Samoa ring. My father very, very soft. Me. Lama no nga. Kere o soft.
O malan maloki au vai o kau so. Lava no fa mun bon. Kau na malama. Kau na malama vai mai le mamalo le tinu ma sar ka lo fai le makaka ko pokalan. Ya, malo pe te fatalo fato autustus ya la. Ta sa vi ingole tua. Si fa ka lo fa lava se matu senga mua me Maria el soi fo man via. Telefone mai nu fa tele Maria. Yeah, Mitty Edwards, good morning to the four in U and everyone. Julia Moli, Fiongale, Tina Marolo, Fatalo for Swafa Man Malo, Yesu Kiliso, Fatalo for the four ilo Fiong to the four for Peta Sala in U, Sungaya Mike, so if Manuia never to Pukalam need to help. For Metodi Pope, Viiga, o Viiga man whaftai tu mau I le tua mano na lofa tu noa tai au man so fou a soi fua manuia la wa fionga ta pau fasinto le fua man fionga ya ilinga noa ai un tau sala. Ia man me foi tatu pokara me ne tai au fa mnyanga mea Julia fa pena fo ia to lima pope. Ia fa pe fo ia blessing morning to le fua tau sala Maota God bless Siegfried Kakai Fry Jackie. Ia pesi ngo falangi le ngo le inu ia fa penana fa manuia mai tatu pokalame nei tai au ula lia en leo ya Fa me pesta KFC. e si le pe fa pupu fa pe SJA ula lia en leo so I fo manuia to le foa ia le tau sala inu fa tai tamau le langi mo mea sili wai whaia mo tātou ni nei lau langi, whaftai tele lawa, whaftai mo whamanyanga, pepi a threaten from Hawaii. So I whamanuia, I no sunga, wa se lua tole whamanu, I nei tai au, manuia fole up fola, ia ni nei tai au tole foa, a pia nā fo ini whalitua ia pulasi mawala, so I whamanuia tole foa, tau sala, whapea fo ini tine a Mike, whatalo whatu fo ile fionga ia Professor Fualo. Julia Moni, Fapitoa fatalo for te sili Dr. Tule Epa sa ilele mali oi ma faritua ai mesi ma malu le HRPP ma roso I fua ya fa pena foi na fatalo fa mai foi ya fa mai SJ fa mai love your program watching from New Zealand fa tele lava SJ ro fa pupu atu lo so fa ka ke pronounce le ngodia Ia Iosefo Avito, ta alofa, le nei tai au, le tātou pokalame, whaftai Iosefo Avito, tai lava, whingalo mana malama. Whiwhi lava tō lau atu tātou maftanga nei tai au, o leo le lauina le suafa, o le ana ma ia ma le whiwhia. Eyo. Whaina wha mai mau nei minute tātou pokalame. E mai mau ao ngā. Ta ua tele pe la ngona foi ia fia se me se tangata te mana se tangata fai mai mo oi ai fa no fu me fos pokala me te fa no ke ang mai ia lo fa tasi mai fa pe na foi na uni masao ma lia lava telefo e muli ni oli ani foli e muli se na asao la matalo tu sa for sa ni na to te nunga na tangata te tonu ne tu ane ne ia na mtanga ia ta to fio fofutai Muli en tato taranua nei isu mentulanga papena. Ya lai mau le tato maftanga fe oi oga il mafana fana le alofa menanga leo le tua. Ale fe mai ia taito fea taito swan. E fa asanga e o matai mau. E o mai ai le ofisa soani. Fa talo fatu lo fionga in u fa pe tele fo Mike nei tai au mania. Mania tele le aso ia te o lua malpo kalame God bless. Mana blue heart tele. O lea nau ke fia fesiri I le tausi ia fea. O fea le maunga ne whaasanga. Ia, kusa lama me finale. Ia nata talo ia lista mana. Ia lea tuai. Ia lo fania sio matu atunu. O lo whapena lava o na timu ma. Tunanga whapena lata mai a wha. Ia lo monera karo ka maa fea kololonga kali iai. Tama. Ele o ki mua ka. O le ai lama. Fa mitama. Ai lo vale. O ka kalo mo o ko ngu Samoa. Fa penana o le maunga le te fai mai e. E fai no fa pe. Ai lo vale o le ki ki o maunga Samoa. Ma lo fea ia mania foi lo wasu.
Ia whapea fo ia rosemary le mafuta mai whaafitai. Nai e nari whaafitai tele whapea fo i se whania. Ia le atua se whania straight ham olive brown. Ia le atua. Pea fo i le uso ia timu au waa tito lea fo mafuta mai. David Tapsoa whaafitai tele. Whapea fo i anga le leisi i fua swanky. Ia le atua whaafitai mo tau whaamanuianga mātou mafuta mai fo i tātou pokalame Isabela Iese vi ia le atua pia fo i sin pa ala ia whaafitai tele lava vi ia le atua Lovely Nelson ia whaamanuia le atua Melania White mātou autustusina nei tai auto le fo Tai tusa le fesilia a wheao mo le fesilia tina le ia tina taiana wha mai a tina taiana please to le fo fesilia tu le fionga ia fualo po le alma fuanga walu e se le si fai pule tatou HRPP please ia nga lai whaasanga le maua ia afela le edo whaasanga le maua ala fai mai o te fesilia al tali la fa fela tale sa wa fualo o la fesilia la la fesilia le maua ia vi ia le atua to le foa o tatono la tatou voice vi ingo le atua tatou whelo ai ai fo i mal tatou autustusi nei tai au mai se tapua inga mamalu atina matama matua i lawa mamaota tono whariwhainga aduenga o lo mafuta mai nisi le malo le atunu li inga leo le atua tātou te wheiloa i ai ai le au whasau ni mai tātou malu tai au pe o ni masani ai
Toe luas fulu minute ona tale o le itu lai valu isini au se talia. Le viiga o le atua soifua na langina le au fai pese. Aso fitu palangi pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Ia ai o atata tele i o atu le maluta e au ia o langatasia ta afili. Langatasia ta afili. Ia va ise fale nga le sulu o ku yeilo uru ma visi solo e fa yeilo wisu. E se lau fuafua nge fa yeilo wisu. Ile ia ma sau fi au ki fa kongu me yei fua ma ua ma keo i Samoa e asi ma ainga. Alu o e fai kou ainga po le lei kou ainga ma fai lo ainga ma fai lo wolanga. E ki kau kei la iki ki mai fua i runga i e me sulu lo uru ngane. I o le fale lare ku mai kua i o. Aia ai o lo fa malo si mai le malo le tatou atu nuu to le foa fa pia le ai o kala ula lava ai. Le lava e malo si lava le fionga tapa au fa asina. Ia a leo fa pia mai ia le fautuanga mai a taua fesili to le foa au at fa vai lo si le fia le atua lo loto e fa malamalama i tangata mea moni ma le mea sao ia i pea le anganga o le atua ia oi fa ia o tiute tiute lay God bless ia a o le ula le to le foa le o le ngata aia e po ia ta fili le o manga ukari ia fai mai fai mka o i Samoa e asi ka ai wa manga o ale fili ka ke o i Samoa ia se ia le la fa le ko lo passport ka ko le ke le ke me ke Samoa ai kile lo passport mai lunga le a fevi se lau iva balu ia ke vai no kumule passport ia kile lo lai passport ni ka ka popi pi se Samoa mi le fa malulu wa o sa ko ke fiu e fai kau ke mina lo to le forma sa ke ia kai fa to le foi Samoa ile mena na e o sa na kamela malanga Samoa ko viki spumuleva ia le foi ia tu tema me taua ia se kau mai fa foi mar covid is for fit mena na ia ona nga lewa ta pena malu ta ia e hoso me foi Deus satani ia me fa ngo me eu so mar kopiko ia ini ke ia so man kopiko na makopiko makwai lava pupuia al foi nga eu so mai i mo ka mo kong ele le yo e mai nga ka ngone fa ma ngalo nga o so na ka mo kong ia nga mo kadia si uso nga po si kufa finga nga vai ai fia mana malanga sa le o ka ngule bakule passport to le foa fei kau i foi pe fa finga malanga to le foa ka usanga ai hanga o le vale ki le malanga ya to le foa ai vai pese mai pese ko ma malo le tu lunga o per fai langi o fa akele finga ngalo sa to le foa Samoa me langa o sai ava pe ko ke manga e alusa ia to le foa se malanga fa piko finga le ya inu ia lu ko kongi malo pase se ma kongi me ke mo foa ia ma ka mai o me ka ngolo fa Samoa ia ma ko foi kongi le ka vale vento ke felwa ai ma le hotel ke mo foa ia nga manga ia le mo me tanga ta fina le lingis la frita le stam fa sa la finga le so le se a un po kala me o ma ko ma fo fa mo mo ya ko ke mai dunga dia mai ko ma fo fa ai fai me ir cara les fa sa la mo ka no choi Aduh, okay pala vale ni fa ya ni ya lele o te manatu ai nu ne o tato wo mai foi ya a nga foi nei tala mali ma tala foi nele wa matalia ai ma fo mina lo se ma fo nga fa le nganga te mi foi na fio soi mai ai per tala foi le fio te te sile tu lepa le te mi te sa uni te tatalo le te mi na fa mai au ngi ngalo fala o kameki au ngi ngalo ia fo me ma ke ki wa ese le ulu ma tatalo ya le mo tatalo le tama portina foi fa pe nana oso me lo ma fo nga sa kangi va ya umal mele nga le foi mele fa pe na foi le bota pe na maru tai au ya oso mai foi satani ma me fina ia fa tia o le le tala Yesu e masan satani na du e tua le aso la nei ai nu le aso dosu no me ma le lua fe ma le lua su ma lua o tato wo mai fo i nei aso ta u le fai tau aso fo i tato po kalame aso nai
Aso fo le tele malo lo e fo ni malo le tunu tato fa so ai fo I ia o tele tato fa so ai por kiki matulang fa pena ia mo fo le no tato te fa so ne ma fa nga fa le nganga me le fiong pa ia le tua o le utala la o le tato fa so le ne ia so o le taua o le tulafono e 5 I le tua ia o tato loa tulafono se fulu le tato pese pese me ama tato tal noa a le lau whau tala ma whauwhaunga whaleanganga mō tātou I le nei aso. O le tāua o le tulafono e 5 I le atua. O le tātou tus whai taula ai nuu mo men mātei o suma 5. Anona whai opu mua whangata ma leon. Whamole ai nuu si whonga ina o whawhonga le whanau o le atua tulou. O na oma iai lea ia Yesu o tusi upu ma farisaio ma Yerusalema ua whapea mai. Se ane mea ua soli ai e o so o le uputu ua e ana mua. A ua le fafano o lātou 5 pe a lātou a ai. A ua tali atu ia. Se ane mea ua soli ai e o tau fo I le poloa I ngā le atua ia o tau uputu. A ua poloa I mai le atua whapea mai. Ia e awa I lau tamā ma lau tina. I le malea. O le upu leanga I le tamā po le tina, ia fasi o tia lava ia. A ua o tau whai mai, ai se whai ane I le tamā po le tina. Ai se mea wa ia te au e ao ngā ia te oe, o le taulanga lea. Ona o le toe, ona le toe awa lea o ia I lona tamā po o lona tina. Wa whaapea ona o tau wha le ao ngā ina le poloa I ngā le atua, ia o tau uputuu. Ia whamanuia le tua le whanganina lo na whionga pa ia. Ia le nātou whaafonga. O le tusi leo mātai o. E sifu malima alo na whai upu mua e ono. O le tele ia o le oa. Ia ai mese foi le whaamalamlamaina o le soifuanga wha aso uma. O lo tau mai I o fo I lea o lo tali ai le tele o whawhita auli o safa I tātou le ngata le wāo tātou ma le atua a le wāfo I tātou ma tātou mātua. O le manatua o au la o lo wawa I mātua o lo wawa fo I lea I le atua. O lo wawa I mātua o lo wawa fo I lea I le atua. Samoa e ma le au whaafonga I tupu mai e, le au au sina ma le lasi ndasi o le mamalu ma le paia o paanga le Maota Samoa Viiga o le atua. O le tātou urutala, o le tāua le tūlafona 5 I le atua. O le tātou urutala na. I le e soto la e 2 se fulu o na whai upus ma le 2. Ia e awa I lau tamā ma lau tina, ina ia wha lewa ai o waso le nuu o le afo ina atu e le li I lau watua ia te oe. Ia e awa I lau tamā ma lau tina, ina ia wha lewa ai o waso le nuu o le afo ina atu e le li I lau watua ia te oe. O le tulafono a toa le nā whapenei o na tūsi ai I le papa maa na tuina e le atua ia mose I lunga o le maunga o Sinai. Le ai lava maseisia mea na toe whaapopo I ai. O le fesiri, ai sea e tāua I le atua le tulafono e 5. Lea na ia tūsia I ona tamai mai 5, a wā a whai e te le ava I o mātua I lalo nei, o lau le ava fo ina I le atua I lunga I le langi. Lea e whai mai ai le manatua o au, o lau wawa I mātua, o lau wawa fo I lea I le atua. O tulafono e se fulu lua, po o tulafono ia e lua. Lea na tūsi ai o tulafono e wha I lisi papa maa. O lo tūsi e le papa maa mua tulafono e wha. O tulafono ia e wha tatau I le wāwhea ngai ai o le tangata ma le atua. Mana tua e lua papa maa. O lesi papa maa,
e wha tu la fono le ta me tu la fono mua lua tolu ma le wha i lisi papa maa. O lo tu si ai la i le papa maa na o tu la fono e wha te tau i le wāwhia ngai ai o le atua ma tangata. Ma o le lua i tu la fono lava nei o tu la fono e wha e soto e lua sifuronu whai petolu aua nei e whai mo oe ni atua ese i o luma. Mandua la le papa maa le mua le tusi ai le tu la fono mua na aua nei i whai mo oe ni atua ese i o luma. O le si la papa maa o lo tusi ai i atu la fono e ono. Madolia se furu tu la fono. O lo tusi al papa maa le alona lua o tu la fono i e tapu i ai le vā no nofo le lei o le isi tangata ma le isi tangata. Nunga le papa maa mua o tu la fono e wha o le vā tapu i o le tangata ma le atua. A le papa maa alona lua o le vā tapu i o le tangata ma le isi uso o tangata. A le tu la fono e lima le pito lungo o le papa maa alona lua o le lua i tu la fono nei e ono e soto e lua se fulo no fai pasuma e lua. Ia e ava i lau tamā mo lau tina e wha leva i o wasu le nuu o le afuina mai e le li i lo watua i ate. Oi, mana ia. O le manatu e fia tuli loaina i tu la fono nei e se fulo wha peo na fina ngā loa i le tua mo le sili fio tangata uma. E tumua i tu tusa lava tu la fono nei e lua. Le papa maa mua lo tusi e le tu la fono na ma le papa maa longo lua o lo tusi ai le tu la fono le lima le tatu te tatanu ai. O le tu la fono mua ma le tu la fono e lima. Fa pei lava ona taha ua mua i lunga ai ma lepe loa pe sofa pe soli se tangata le vā wheloa e lea o le isi tangata ai mese lava le vā o mātua ma whanau. Mauti noa lava ua sātia fo i ma whālea ngā ina le lua i tu la fono i le vā ma le atua. E tu tusa le lei. Le papa maa mua ma le papa maa lua. Papa maa mua le tu la fono mua. Ma le papa maa lua le tu la fono lima. Whapei lava na uwhai atu e tu mai tu tusa tu la fono i lua i le whinangalu pa ia o le atua. O Samoa manona whaavai, polana tanga vai, e whaavai i le atua Samoa. O le atua, Maota tua a, ma mātua, mana tua mai, e whaavai i le atua Samoa. O le atua, Maota tua a, ma mātua. Ia mātātou foi. O le atua, Maota tua a, na faa vaina le malo lea na tātou tūto tasi ai le afe iwa se lau onu su malua. O le manunga tele i le whale tonu lea wai nei Samoa malana whainga malo ua le ai se atua. Ua le ai ni tua a po ni mātua. Ua ave ese le whaas le atua ma o tātou mātua. Ua ave ese e le ao le malo ma fia me ma le whaas ma sa tiu ma wha ma singo o le whamsinonga maulunga le atua ma lona ma ta e sau. Wha apea le ata mai ma le tō wha ma mao ne a tātou tua a na whau si ai wha avai. O le whasidi. E wha pe whea o na ave ese le whaas le mata e sau o le atua. Le ata mai ma le tō wha ma mao ma le whau tutanga poto na whau si ai o tātou wha avai papa. E peo tu la fonui antu si le tua i papa maa ma tu i a mose. Whawhea. Whawhea na whaia le vanga whawhai lea. Nei winga le mi ngā o le tātou whawhai. Si o tātou a mai ala tātou tusi whaitau. Toi a mai tātou tusi whaitau le wha malam la mai le matau tia o le mele ne ua whaia le taitai. O le malo mai kalesia. Ma le ao le tātou malo. Le ato e fola mai le tātou tusi. Ma tei o suma lima no na whai mua whangata maleonu. O na o mai lea o Yesu i tusi upu. O na o mai lea i a Yesu o tusi upu mawharsei o mai Yerusalema ua whapea mai. Ia, kako
au ili le ni mtaupu lea e whaapupula mai ai le solinga o le whaavai. Whai mai le whaipumomua o na o mai ai lea o Yesu, o na o mai ai lea ia Yesu o tusi upum whaaseio mai Yerusalema ua whaapea mai. Nona whaipelua, se ale mea ua soli ai yo so o le uputu a ea na mua. A wā ua le whawhano la tō lima pe a la tō a ai. I le whaipotoro tali e Yesu whaapea, se ale mea ua soli ai o tō fo i le polo a inga lea tua ia o tō uputu. Ma neia whelaflafo inga lea. Whelaflafo inga le tātou li i whaola. E whaamara malamai. I whainga pio pio. Whainga i le tau tātou e sao ai le au. Whamai whaipe wha, a wāua poloa i mai le tua, ia e awa i lau tamā mo lau tina, i le malea o le upuleanga i le tamā, po le tina, ia whasi o tia lava ia. Mā nei le tali e Yesu, o le tali na Yesu, ina ua fesili mai lau venga lea, sea le mea ua soli ai o e so o le uputu o le aia na mua. A wā ua le whawhano i la tū i lima pe a la tū ai. Tu la whono ia na ukengi. Ai tali atu Yesu. Se ale mea ua soli ai o tō fo i polo inga lea tua ia o tō putu. A wā ua polo ai mai lea tua ia e awa i lau tamama lau tina i le malea o le upu leanga i le tamama lau tina ia whasi o tia lava ia. O le upu leanga i le tamā po o le tina ia whasi o tia lava ia. O upu ia tono le whiongpa ia lea tua. Whamei whai po lima. A ua o tau whai mai, ai se whai ane le tamā po o le tina, ai se mea wa ia te au, wa ngā ia te oe, o le taulanga lea. Se i wha malama lama to alawai liuri a malama. A ua o tau whai mai,